Piancilna a lian 9. Noah tawh Pasian thuciamna. Pasian in Noah le a tapate thupha pia a, amaute tungah, "Pung unla, tampi pha-in leitung dim un. Note pen leitung ganhing khempeuh, huihlak vasa khempeuh, leilaka a bokvak khempeuh le tuipi ngasa khempeuh in hong kihta-in hong zahtak ding uh hi. Note khut sungah tuate hong kipia hi. A nungta a gamtang peuhmah note adingin an hi ding hi. Kung hing khempeuh ka hong piak bangin na khempeuh zong note ka hong pia hi. A nuntakna a sisan pen a sa tawh na nekhawm kei bek ding uh hi. Mi khatpeuh in hong thah leh ama tungah sihna dan ka pia ding hi. A hong that ganhing peuhmah ka that ding a, a mipihte a that mi peuhmah gim ka pia ding hi. Mi a that peuhmahte pen midangte in amah that ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama lim bangin mi bawl hi. Note pungin khang unla, leitungah tampi tak piangkhia-in tampi pha-in khang un, a ci hi. Tua ciangin Pasian in Noah le amah tawh a om a tapate kiangah, "En un, note le note khita na suan le khakte uh le note tawh a om nuntakna a nei peuhmah vasate, innsate, note tawh a om leitung gamsa peuhmah, teembaw sung pana a paikhia zahzah peuhmah tawh ka thuciamna ka kipsak hi. Nuntakna a nei khempeuh tuicin tawh susia kik ngei nawn loin leitung a susia dingin tuicin ka tunsak kik ngei nawn loh nadingin note tawh ka thuciamna ka kipsak hi, a ci hi. Pasian in, "Hih in kei le note le note tawh a om nuntakna a neite khempeuh kikal ah mailam khang tawntungah thuciamna lim ahi hi. Mei sungah ka sakhitui huk ka kaisak a, tua in kei le leitung kikalah thuciamna lim hi ding hi. Vantungah mei kong kaisak ciangin mei sungah sakhitui huk a kimuh leh kei le note le nuntakna a nei khempeuh tawh ka thuciamna ka phawk ding hi. Tuite pen nuntakna a nei khempeuh a susia ding tuicin suak kik ngei nawn lo ding hi. Mei sungah sakhitui hup a om ciangin keimah in ka en dinga, Pasian le leitunga a om nuntakna a nei khempeuh tawh tawntung thuciamna ka phawk ding hi, a ci hi. Pasian in Noah kiangah, "Hih in kei le leitunga a om nuntakna a nei khempeuh tawh ka kipsaksa thuciamna lim ahi hi," a ci hi. Noah zukhamna. Teembaw sung panin a paikhia Noah tapate in Shem, Ham le Japheth ahi hi. Ham in Kanaan pa ahi hi. Hih Noah tapa thumte panin leitung buppi mi tawh hong kidim hi. Noah in lokho masapa hi a, amah in lenggui lo khat a bawl hi. Amah in lenggahzu ne-in kham a, a puanbuk sungah bangmah silh loin lum hi. Kanaan pa Ham in a pa guaktangin a omna mu a, a pualama om a sanggam nihte kiangah a gen hi. Tua ciangin Shem le Japheth in puan khat la-in amau tegel liangko tuak ah baang uh a, a nung leh lam un pai-in a pa uh guaktang omna khuh uh hi. Amaute in maingat lo uh ahih manin a pa uh guaktang omna mu lo uh hi. Noah a zukhamna pan a pilvan ciangin ama tunga a tapa tum pen gamtatna thei a, amah in, Kanaan in ciamsiatna ngah ta hen la, a sanggamte sila hi ta hen. Topa ka Pasian in Shem thupha pia hen la, Kanaan ama sila hisak hen. Pasian in Japheth pungsak hen la, Shem puanbukte sungah amah tengsak hen. Kanaan ama sila hisak hen, a ci hi. Tuicin tun khit ciangin Noah kum 350 nungta hi. Noah khansung tengin kum 950 ahi hi. Tua ciangin amah a si hi.